Bukuk Sunali Agurtala Women College admission ongjak porinani Sunalini mokol hamyani bagui operation khainani nangma bagui rang rikrini bagui tei tiurma tongkha hinui doctor rok bai sajaka obo haino belai kheno uanama singcha belai kheno dukhoni bepar lukurokno obono health sanka bini tabuk rang nangui tongo 7 lakh ni upor obo haino bini mokolno hamri mangkhe belai kheno janai hinui lukurokni thani health sanka takhok tei bukhuk song khakor khlaiui bukhuk Sunali Jomatia no health khaibai hingkhe khoksa khokni khlaiui chubakha hingkhe belai kheno bini mokol hamnai tei swngcharno bo hamri rwnai lukurokno obo haino health sanka bo bini para korbuk Omres Gamini hingui Bukuk Sunali no mwthangnani haikaba swngcharno naithok nukthok nugrwnani bagui health sanka takhok tei bukhuk songni oro Ani somysa hingkhe haisi Sunali Jomatia bo korbok Omres Parani bo tak belai ni serious condition no tumor teng tabo hingkhe bo cancer ni hojak pai kha hain dongini ang lukurok ni suba sunanglu